aga väljas on külm, kätel on külm. Tuld ei ole, siis aitavad alati sokid. Igal busskrehtoril peavad olema sokid kaasas, nii et kasutage neid. Juhtub, metsas läheb nuga kaduma, siis on alati üks hästi hea lihtne viis. Suurem osa meist kannavad lippu enda koti küljes. Minul on siin minu kodumaa lipp, Gruusia, ja selle alla on mul midagi Kui me selle ära võtame, siis siin all paistab täiesti lihtne tapeedinuga või vaibanuga, kuidas keegi ütleb.